To tak jak u kosmetyczek mamy coraz więcej facetów, bo zaczynają dbać o siebie, tak mężczyźni, no również albo zaczynają bardziej dbać o siebie i myśleć, więc idą do specjalisty, albo ten dyskomfort już jest tak duży, no że szukają pomocy. Szczelina odbytu, jakbym miała tak powiedzmy obrazowo to opisać, to jest taka choroba, w której powstaje no powiedzmy takie uszkodzenie w śluzówce odbytu, w związku z czym podczas załatwiania się jest to dla nas bardzo bolesne. Czyli niezależnie od tego, czy jesteśmy kobietą, czy mężczyzną, każdy z nas powinien używać podnóżka po to, żeby podczas defekacji, czyli podczas kupy, nasze kolana były ustawione wyżej od bioder. Przyspieszanie strumienia moczu. Myślę, że to też się zdarza każdemu, tak? No bo tak jak powiedziałeś, wszyscy się spieszymy. Chcemy przyspieszyć. Natomiast ja zawsze mówię pacjentom, że no ile jesteś w stanie przyspieszyć ten strumień? No może o 10 sekund? Wiesz, jakby nie robi to żadnej różnicy ani tobie, ani światu. W te 10 zaoszczędzonych sekund świata nie zbawisz, a możesz zaszkodzić sobie. Czy sprawdzasz w ogóle zależność, czyli kto jaką jest osobą? Czy ktoś jest perfekcjonistą, czy ktoś jest cholerykiem, czy ktoś jest jakiś taki owaki i bardzo często ma podobny zespół dolegliwości? Z twoich obserwacji, Kamila, ludzie lubią ukrywać dyskomfort? No, zdecydowanie. Szczególnie myślę w tej mojej działce fizjoterapii uroginekologicznej jest mnóstwo no takich tematów tabu i tematów, o których mi pacjenci mówią dopiero po latach, bo ja mam bardzo dużo pacjentek. Mówię pacjentek, bo w większości przychodzą do mnie kobiety, które mówią mi, że na przykład odczuwają swój dyskomfort albo jakiś problem, z którym się do mnie zgłaszają od paru lat na przykład, tak? Więc no myślę, że my lubimy się z tym dyskomfortem tak chować. Ale czy w dobie internetu, w dobie TikToka, gdzie się już coraz więcej mówi, ludzie naprawdę dzielą się już no dosłownie wszystkim, to czy ten wstyd u nas w społeczeństwie rośnie czy maleje mimo wszystko? Ja bym powiedziała tak z moich obserwacji, że on maleje, bo rzeczywiście te pacjentki, które tak długo noszą się z tym swoim dyskomfortem, to są zwykle pacjentki starsze. Te młodsze już dużo szybciej zgłaszają się do mnie i mam wrażenie, że dużo szybciej reagują w ogóle na jakieś objawy, tak? Czyli mam też pacjentki, które przychodzą zaraz po porodzie, tak? One nie czekają parę lat, aż coś tam się zadzieje, tylko przychodzą na przykład prewencyjnie sprawdzić, jak to dno miednicy działa, czy wszystko jest ok po porodzie, tak? Jest więcej prewencji. Natomiast starsze pacjentki, ja widzę w nich bardzo dużo wstydu i one rzeczywiście zwlekają wiele, wiele lat. I ciężko je przekonać, że inne kobiety mają tak samo. No właśnie, no bo każdy z nas myśli, że tylko ja tak mam. I ten wstyd jest właśnie dlatego, że no co ludzie powiedzą, co ludzie pomyślą, więc to w sumie dobrze, że to społeczeństwo, które wchodzi na rynek, nazwijmy to, tak, to młode pokolenie, ono coraz więcej mówi, być może też pokazuje swoim babciom, mamom, że nie warto się wstydzić. Natomiast celowo dzisiaj nie będziemy mówić o kobietach, moi drodzy, bo ja omawiając ten wywiad z Kamilą powiedziałam, słuchaj, mam tylko jeden warunek. Musisz mówić do facetów, dlatego że ja wiem, że kobiety sobie i tak poradzą, ale sama to przyznajesz, że, bo to też zajmujesz się tematami proktologicznymi. Tak, zdecydowanie. Więc zaraz pytanie, co znaczy proktole, tak? Bo może ktoś nie wiedzieć, to teraz powiesz, o co dokładnie chodzi, o jakie dolegliwości, ale to tak jak u kosmetyczek mamy coraz więcej facetów, bo zaczynają dbać o siebie, tak mężczyźni, no również albo zaczynają bardziej dbać o siebie i myśleć, więc idą do specjalisty, albo ten dyskomfort już jest tak duży, no że szukają pomocy. No więc teraz powiedzmy tak szerzej, a propos tych naszych problemów, dolegliwości, które mamy w aspekcie proktologii. No to jeśli chodzi o proktologię, no to jest to dziedzina medycyny zajmująca się chorobami okolicy odbytu. I tak jak ja, no nie jestem lekarzem, więc ja tych chorób nie leczę, tak bardzo często współpracuję z proktologami, ponieważ dużo chorób proktologicznych zawiera też w sobie taki czynnik tego dna miednicy, tak? I na przykład taką chorobą proktologiczną, z którą najczęściej pacjenci się zgłaszają również do mnie,
Jest szczelina odbytu. Nie wiem, czy słyszałaś o czymś takim? To znaczy wiem, że Wiesz, że jest. powinna odbyć. Nie, no dawaj, bo tutaj wiesz, dyrektorzy, menadżerowie, przedsiębiorcy, ktokolwiek, no umówmy się, moi drodzy, wszyscy robimy to samo. Dlatego możesz śmiało, Kamila, wiesz, jak dola i Dobra, super. To teraz tak, po pierwsze, szczelina odbytu, jakbym miała tak powiedzmy obrazowo to opisać, to jest taka choroba, w której powstaje, no powiedzmy takie uszkodzenie w śluzówce odbytu, w związku z czym podczas załatwiania się jest to dla nas bardzo bolesne. I niestety, ale szczeliny bardzo ciężko się goją i bardzo często w szczelinach, w powstawaniu szczelin dochodzi też do nadmiernego napięcia mięśni na miednicy, w związku z czym proktolodzy wysyłają właśnie też pacjentów na terapię do mnie. Terapia proktologiczna, no to jest po prostu terapia przez odbyt, więc każdy mężczyzna, który zgłasza się do mnie, do fizjoterapeutki proktologicznej na taką wizytę, również będzie zbadany. I to jest w ogóle dla wielu mężczyzn... trauma. No trauma, Kamila. Myślę, że można to tak nazwać, tak? Ale chciałam powiedzieć, że jest to w ogóle duże zaskoczenie. Tak. No bo że lekarz bada przez odbyt, no to raczej jest to normalne. Urolog. Tak, urolog, proktolog, pacjent się tego spodziewa. Natomiast zwykle nie spodziewa się, że wchodząc do mnie do gabinetu również będzie musiał Do fizjoterapeuty. tak, do fizjoterapeuty również będzie musiał zostać przez ten odbyt zbadany. Może jest to też kwestia tego, jak to niektórzy lekarze przedstawiają, bo z tego, co mi pacjenci mówią, no to oni są zwykle zaskoczeni, bo mówią, że lekarz no powiedział mi, że coś tam poćwiczymy, że pani mi jakieś ćwiczenia pokaże. A mówię, no tak, no ale ćwiczenia na dno miednicy, no to ja najpierw muszę to dno miednicy zbadać. No i oni są naprawdę zawsze w takim bardzo dużym szoku i bardzo dużym dyskomforcie. Myślę, że nawet większym niż u lekarza właśnie przez to, że można powiedzieć, że ich trochę biorę z zaskoczenia. No i druga sprawa, jesteś kobietą, no jesteś jestem młodą kobietą, kobietą. to też inaczej, jak jest duża różnica wieku. Tak, myślę, że to też może budzić pewien dyskomfort. No ale dobra, idźmy dalej. Badasz przez odbyt i teraz co tam się dzieje? Ja sobie sprawdzam, jak pracuje nasze dno miednicy, ponieważ o dnie miednicy bardzo często się mówi w kontekście kobiet. Tak? Każda kobieta już słyszała, że ona ma dno miednicy, że musi dbać o dno miednicy, bo może mieć nietrzymanie moczu, bo jakieś problemy po porodzie, bo menopauza i tak dalej. Natomiast mężczyźni również to dno miednicy mają i u nich również może dojść do różnych problemów właśnie z tymi mięśniami dna miednicy. I na przykład w przypadku szczeliny dochodzi zwykle do nadmiernego napięcia tych mięśni. Jeśli mięśnie tam w okolicy odbytu są za mocno napięte, no to ta rana, ta szczelina, która tam jest, również nie ma w zasadzie odpowiednich warunków do gojenia się, no bo mięśnie jak są napięte, uciskają na naczynia, nie ma dobrego ukrwienia, nie ma dobrego odżywienia tych tkanek w tamtej okolicy i po prostu ta szczelina może przechodzić w taki stan przewlekły, tak? Pacjent jest już straumatyzowany, no bo przecież smaruje, używa jakichś sztyftów, już go straszą, że zaraz mu botoksem będą to ostrzykiwać, tak? A to też wiadomo, że igła w tamtym miejscu nie jest najprzyjemniejszą rzeczą na świecie. No więc trafiają do mnie i pracujemy nad rozluźnieniem tych mięśni i nad tym w zasadzie z czego w ogóle mogło powstać to napięcie i z czego w ogóle powstała ta szczelina, no bo ona się nie bierze z kosmosu, to nie jest tak, że my się budzimy i nagle mamy szczelinę. Ona zwykle jest efektem jakiegoś takiego nadmiernego drażnienia tej śluzówki, na przykład przez zaparcia. Okej. Nie? Panowie myślę, że rzadziej stosują się do takiej prawidłowej defekacji, czyli do na przykład używania podnóżka toaletowego. Tak. No nie? To raczej zawsze kobiety namawiają ich na to. Przynajmniej ja tak słyszę, tak, że partner nie będzie chciał z tego podnóżka korzystać. Ja mówię, proszę mu podsunąć, spodoba mu się. Ale to musisz teraz, bo ja to znam, w sensie, bo też przecież słuchałam twoich innych wywiadów, ale musisz powiedzieć, Kamila, bo to naprawdę, no ktoś powie, serio, Tak, bo to, po co ten podnóżek? po co ten no podnóżek, nie? bo to chodzi o to, No. trzeba sobie wyobrazić. To jest taki trochę podnóżek, jak się podkłada dziecku na Tak, aplikację, nie? I teraz dlaczego
no, dla dzieci jest to dla nas normalne, bo jest po prostu małe to dziecko i dynda tymi nóżkami, bo nie sięga do podłogi. Ale po co dorosłemu osobnikowi, tak? Podnóżek bo to wiesz, to może ktoś powiedzieć taki wymysł, no ciekawy, czy w średniowieczu mieli podnóżki, nie? Wiesz o co chodzi? Bo załatwiam się, to się załatwiam, siadam na toaletę, to siadam, ale po co takie coś stosować i dlaczego to, tak jak mówisz, długofalowo może wpłynąć na nieprawidłową pracę jelit, tak? No i przez to później chociażby powstawanie szczelin. Uwielbiam pomagać ludziom w zwiększaniu ich widoczności w internecie, dlatego jeśli czujesz, że chciałbyś podzielić się swoją historią, doświadczeniem tutaj w podcaście lub pojawiać się cyklicznie i opowiedzieć o swoich produktach i usługach, to serdecznie zapraszam do wypełnienia formularza, który znajduje się w opisie tego odcinka. Z każdą osobą się skontaktujemy i zobaczymy, jak możemy sobie pomóc. Do zobaczenia po drugiej stronie mikrofonu. No to tak, jeśli chodzi o podnóżek, to powinna mieć go każda osoba. Czyli niezależnie od tego, czy jesteśmy kobietą, czy mężczyzną, każdy z nas powinien używać podnóżka po to, żeby podczas defekacji, czyli podczas kupy, nasze kolana były ustawione wyżej od bioder. Robimy to po to, może ja tak pokażę do kamery tutaj, jak mamy odbytnicę, to ona jest trochę zgięta, dlatego że dno miednicy tworzy na niej taką pętelkę. Więc jak siedzimy sobie tak jak my teraz, czyli kolana znajdują się mniej więcej na wysokości bioder albo niżej, no to ta pętla jest mocniej zaciśnięta, ona ściąga odbytnicę do zgięcia. W związku z czym, jak się załatwiamy w takiej pozycji, no to musimy bardziej przeć, dłużej sieć, przesiadujemy na tej toalecie. Jak jeszcze mamy jakieś zaparcie, no to jeszcze nam gorzej, tak? Możemy mieć takie uczucie, jakbyśmy na przykład na koniec, jakbyśmy nie wypróżnili się do końca. Tak? Siedzimy długo, jeszcze sorry, ale z telefonem i z książką to też jest normalne, bo to biblioteka jest zawsze domowa. Tak, dokładnie. Natomiast jak podstawimy sobie coś pod nogi, i to może być tak jak powiedziałaś, taki podnóżek jak dla dzieci. A jak nie ma tego podnóżka w domu, to nie trzeba lecieć do sklepu specjalnie go kupować. Można sobie podłożyć garnek, miskę, encyklopedię, której nie używamy, tak? No po prostu cokolwiek stabilnego i w miarę dużego, na czym jesteśmy w stanie oprzeć całe stopy. Tak stabilnie, żeby się nie kolana bać. wyżej jak biodra. Dokładnie, nie bać się, że spadniemy i tak dalej. No i jak podniesiemy sobie te kolana, to miednica zmienia trochę swoje ustawienie. Dno miednicy, czyli ta pętelka właśnie rozluźnia się i odbytnica jest w stanie się troszkę doprostować. Czyli jest nam łatwiej się załatwić. I dużo mężczyzn na początku mi nie wierzy, a jak już spróbują, to są tym podnóżkiem zachwyceni. Więc ja naprawdę namawiam każdego, żeby każdy spróbował chociaż raz użyć i zobaczyć, czy czuje różnicę. Bo większość pacjentów mówi, że czuje, że jest im łatwiej, że muszą mniej przeć, krócej siedzą, tak? To też jest bardzo ważne, żebyśmy my nie przesiadywali na tej toalecie nie wiadomo ile, tak? No z drugiej strony niektórzy przesiadują nawet jak tych zaparć nie mają, tak? Oni się wypróżnią, ale po prostu wezmą sobie telefon, klikają i tak mija, tak, i tak mija te pół godziny, prawda? No więc lepiej tego nie robić, tak? Załatwiamy się jak najszybciej, podcieramy, opuszczamy toaletę. Wiesz co, to są rzeczy, dlaczego w ogóle o tym my mówimy w programie? Dlatego, że jak wiecie, ja lubię mówić o rzeczach niewygodnych, ale życiowych bardzo, no umówmy się. Niemniej, no nie ma co ściemniać. Każdy z nas korzysta z publicznych toalet. Każdy. Czy w galeriach, czy w pracy, czy gdziekolwiek. To słychać, co się dzieje w kabinie obok. Pewnie. I naprawdę słychać, że ludzie stękają, oddając stolec, tak? Że albo nam też to się przytrafia. No bo oczywiście my dzisiaj tutaj mówimy o takich typowo fizjologicznych rzeczach, w sensie tak jak można sobie pomóc, no w prosty, bezpłatny sposób, no bo podłożyć coś pod nogi, żeby unieść te kolana nieco wyżej, no to każdy z nas myślę, że potrafi. I tak jak ty powiedziałaś, Kamila, spróbuj, nie wiesz nam, spróbuj i sama oceń, czy jest to skuteczne, ale jest to takie powiedzenie, zepnij poślady, nie? Czyli wiesz, weź się w garść, teraz się trzeba zmobilizować jakiś czas intensywny. Pół żartem, pół serio, ale tak rzeczywiście jest, że ludzie w momencie, kiedy mają nadmierny stres, prawda? Tak. Idą do toalety szybko, bo wiadomo, bo trzeba coś wrócić na spotkanie, bo wiesz,
robimy No to w pędzie, właśnie. nie przykuwamy do tego takiej uwagi, no bo to jest tylko i wyłącznie oddanie siku, tak, czy tam dwójki, a to długofalowo właśnie powoduje takie między innymi problemy, o których ty mówisz. Co jeszcze? Dawaj tam, wiesz, rzucaj jakieś przypadki i Co powiedz, jeszcze? co to powoduje. Dobra, no to na przykład przyspieszanie strumienia moczu. Myślę, że to też się zdarza każdemu, tak? No bo tak jak powiedziałeś, szybko wszyscy się spieszymy. chcemy przyspieszyć. Natomiast ja zawsze mówię pacjentom, że no ile jesteś w stanie przyspieszyć ten strumień? No może o 10 sekund? Wiesz, jakby nie robi to żadnej różnicy ani tobie, ani światu. W te 10 zaoszczędzonych sekund świata nie zbawisz, a możesz zaszkodzić sobie i swojemu pęcherzowi. Jeśli chodzi o to przyspieszanie strumienia moczu, to zawsze powinniśmy relaksować się przy tym oddawaniu moczu, tak? Czyli rozluźniamy nasze dno miednicy, wtedy mocz zaczyna lecieć. W momencie, w którym zaczynamy przeć, generujemy bardzo duże ciśnienie właśnie z okolicy brzucha, tak? I może nam się wydawać, że rzeczywiście ten strumień przyspiesza i on będzie przez chwilę przyspieszał, będzie intensywniejszy. Natomiast jest to nie do końca dobre dla naszego dna miednicy, ponieważ, no tutaj znowu bym chciała trochę może tak obrazowo wytłumaczyć, ponieważ jak mamy pęcherz, możemy sobie wyobrazić, że to jest taki balonik, na pęcherzu mamy mięsień wypieracz, na dole, powiedzmy na tej szyjce balonika jest mięsień zwieracz. No i teraz jak pęcherz jest odpowiednio wypełniony, czujemy, że chce nam się do toalety, no to idziemy, rozluźniamy nasze dno miednicy, czyli rozluźniamy ten zwieracz, a mięsień wypieracz robi już swoje. Czyli jakby on jest niezależny od naszej woli, on po prostu pracuje automatycznie ze względu na to duże ciśnienie, które tam w tym pęcherzu jest. Więc on ten mocz wypiera sobie na zewnątrz. No i teraz jeśli mamy sytuację, w której pacjent zaczyna bardzo mocno przeć tutaj od góry, od brzucha, nasze dno miednicy będzie na to ciśnienie w jakiś sposób musiało odpowiedzieć. Czyli ten zwieracz będzie się próbował napiąć. I teraz te mięśnie, w sensie zwieracz i wypieracz, nigdy nie pracują razem. Czyli nigdy nie mogą się napiąć jednocześnie. Jeśli dno miednicy się napina, to mięsień wypieracz będzie chciał się rozluźnić. A jeśli wypieracz się napina, no to my chcemy rozluźnić dno miednicy, no bo już czujemy takie bardzo duże partie, w którymś momencie i tak to te mięśnie puszczą po prostu, tak? Więc teraz jak generujemy dodatkowe ciśnienie w trakcie siusiania, dno miednicy musi się napiąć, nasz wypieracz zacznie się rozluźniać. I możemy, jeśli oczywiście to się dzieje raz, no to nic złego się nie stanie. Jeśli mamy taką tendencję do ciągłego pośpieszania tego strumienia, to możemy za parę tygodni, miesięcy, lat, różnie, doprowadzić się do sytuacji, w której ten pęcherz nie będzie się już opróżniał prawidłowo, w której ten mocz będzie zostawał w pęcherzu w zwiększonej objętości, w związku z czym może prowadzić do różnych infekcji, zapaleń i różnych dalszych powikłań, tak? Więc to jest taka kolejna święta rzecz, powiedziałabym, której no po prostu nie należy robić, tak? Czyli nie przemy na toalecie. Więcej z tego pęcherza nie wyciśniemy, więc nie próbujemy też przeć na siłę na sam koniec, tak? Raczej się relaksujemy. Jeśli czujemy, że coś tam nam jeszcze kapie, no to chwilę poczekajmy nad tą toaletą, ale nie próbujmy tego wypychać na siłę. A są też takie przypadki, że mamy takie parcie na mocz, że czasami mamy wrażenie, że już nie wytrzymamy, że po prostu musimy tu, jak się tylko zachce, to dużo osób mówi, jak mi się zachce, to jest koniec. To ja biegnę. po prostu biegnę i wszyscy z drogi. Skąd to się bierze? Wiesz co, to są parcia naglące, my to tak nazywamy, czyli właśnie taka bardzo silna potrzeba, która pojawia się nagle, której nie można powstrzymać, tak? Trzeba biec do toalety. No i teraz przyczyn jest parę. No, w pierwszej kolejności musimy wykluczyć przyczyny infekcyjne. Tak, no wiadomo, jeśli mamy jakieś zapalenie pęcherza, no to działa zupełnie inaczej i wtedy te parcia naglące, póki tej jakby głównej przyczyny nie wyleczymy, mogą się pojawiać, tak? Natomiast są też pacjenci, którzy mimo braku zapalenia pęcherza czy innych jakichś tam problemów infekcyjnych, no muszą cały czas bardzo szybko reagować na tą potrzebę oddania moczu. Pierwsze co, na pewno warto sprawdzić, jak pracuje dno miednicy, jak dużo pacjent pije w ciągu dnia
jak często siusia, bo możemy też mieć taką sytuację, w której pacjent ma te parcia na glące z racji tego, że pęcherz nie jest w stanie prawidłowo się napełnić. Czyli on jakby dużo szybciej reaguje na to wypełnienie. Może, żeby za bardzo tutaj nie kręcić się w kółko, bo ja wiem, że ja tak skaczę czasem po Nie, tematach. to jest okej, no. Dobra, bo jakby było coś niezrozumiałe, to Dobrze. też mi przerywaj. Tak standardowo pęcherz powinien mieścić tak mniej więcej 250-400 ml moczu, tak? To jest taka... Szklanka ponad. Dokładnie, czyli to jest taka objętość, przy której pęcherz powinien zacząć nas już informować o tym, że jest wypełniony, powinno się pojawić już uczucie parcia i powinniśmy wtedy pójść do toalety. U niektórych osób jest natomiast tak, że ten pęcherz z jakiegoś powodu informuje nas za szybko o tym wypełnieniu, tak? Czyli jest na przykład w tym pęcherzu 100 ml, a pacjent czuje, że on nie może wytrzymać, że wiesz, siedzisz, nie jesteś w stanie tego przytrzymać, Tak. po prostu już cię roznosi, nie myślisz o niczym innym, Tak. tylko o tym, że musisz iść do toalety. Idziesz do tej toalety, robisz parę kropel. Są tacy pacjenci, tak? I tutaj to, co nam się przydaje najbardziej, to jest właśnie ten dzienniczek Mixi. Dzienniczek Mixi ja zawsze daję pacjentom wydrukowany, a jak tutaj nasi słuchacze wpiszą sobie dzienniczek Mixi w toalecie, to mnóstwo różnych wzorów im wyskoczy w Google. W dzienniczku wpisujemy sobie ilość oddanego moczu, czyli musimy ten mocz zrobić do jakiegoś pojemniczka, tak? Zobaczyć, ile jego tam było. Możemy od razu wylać, ale musimy wiedzieć dokładnie, ile tego Z moczu... jakąś miarką po prostu. Dokładnie. Ile tego moczu oddaliśmy przy jednej mikcji. Wpisujemy sobie godzinę, mniej więcej chociaż, w której to było, tak? W takim dzienniczku zaznaczamy również ilość wbitych płynów. I tutaj też zaznaczamy chociaż mniej więcej godzinowo, tak? Czyli jeśli pacjent wstał rano, wypił szklankę wody, no to sobie wpisuje, nie wiem, o 7:00 250 ml wody. Tak? Możemy wpisywać sobie jakieś objawy dodatkowe, czyli czy pojawił się ból, czy pojawił się jakiś wyciek moczu, może jakieś popuszczenie nastąpiło w ciągu dnia, tak? Pacjent, nie wiem, nie zdążył dobiec do toalety i tak dalej. I na wizycie po tym, jak pacjent już przychodzi z takim wypełnionym dzienniczkiem, najlepiej minimum 3 dni, to analizuje sobie, jak ten pęcherz pracuje i czego potrzebuje, tak? No bo, tak jak już powiedziałam wcześniej, są pacjenci, którzy bardzo często muszą chodzić do tej toalety, mimo że pęcherz nie wypełnia się prawidłowo. I jest to bardzo często spowodowane nawykami i takim nawykiem, który może do tego prowadzić, jest chodzenie do toalety na zapas. Masz coś takiego? Od dzieciaka. Od Wysikałeś dzieciaka, się, prawda? wysikałeś się, idź się wysikać, bo No. ci się będzie chciało. Tak, właśnie, nawet jak ci się nie Przed chce, to wycieczkami idź. zawsze. Przed wycieczkami, tak, przed jakąś drzemką w przedszkolu, ja Albo też to teraz pamiętam. jedziesz autokarem, cała wycieczka, nie chce ci się, ale wiesz, że kolejny przystanek jest za 2 godziny. Dokładnie, dokładnie. I nikt się dla ciebie nie zatrzyma, tak? Więc no są oczywiście takie sytuacje, w których ja nie zabraniam pacjentom powiedzmy siknąć raz na zapas, tak? No bo rzeczywiście, no jeśli mamy taką sytuację, że wiemy, że kolejną toaletę mamy za, nie wiem, 5 godzin podróży i nie ma opcji, żebyśmy mieli wcześniej, żebyśmy się zatrzymali, no to pójdźmy do tej toalety, nawet jeśli nie chce nam się jakoś za bardzo, tak? Ale mam też pacjentów, którzy muszą się wysikać przed każdym spacerem z psem, tak? Mimo że na przykład wychodzą na, nie wiem, 20-30 minut max, tak? A i tak, no nie chce mi się, ale wiem, że jak zamknę te drzwi, przekręcę klucz i wyjdę z klatki, to już coś poczuję. I to jest już behawioralne bardzo często, tak? Czyli my już aż tak za bardzo się wsłuchujemy w ten pęcherz i no słuchaj, jak teraz sobie pomyślimy, czy chce nam się siku, to jak się tak bardzo skupisz na tym pęcherzu, To wywoła. pewnie poczujesz, że Coś coś tam tam będzie. jest i może rzeczywiście, potem nie będziesz mogła przestać o tym myśleć, tak? Zacznie cię to drażnić, pójdziesz do toalety, zrobisz 3 krople i powiesz, a jednak nie Czyli musiałam. sikamy po prostu na zapas i to jest ten negatywny nawyk. Dokładnie, dokładnie, niestety. I dotyczy on znowu zarówno kobiet, jak i mężczyzn, tak? Mężczyźni na pewno powinni też zwrócić uwagę na to, jak ich mocz leci. Czy nie jest to strumień przerywany, tak? Czyli jakby już rozpoczynamy siku, to ten mocz powinien sobie lecieć Płynnie. aż tak płynnie, aż po prostu się skończy. Natomiast czasem jest tak, że pacjent próbuje się załatwić
i ten strumień mimo jego woli zaczyna się wstrzymywać, tak? Czyli leci, wstrzymuje się, potem znowu coś tam leci, znowu się wstrzymuje i potem dopiero leci na przykład do końca, tak? Jeśli mamy taką sytuację, albo do tego jeszcze mamy tak, że czujemy, że ten pęcherz jest słabszy niż był wcześniej, że wcześniej to rzeczywiście był taki dobry, silny strumień, a teraz to taki bardziej strumyczek, no to też warto, żeby nam się zapaliła gdzieś tam czerwona lampka. Warto wtedy wybrać się, no już nie do mnie, ale w pierwszej kolejności do urologa, bo być może mamy jakąś przeszkodę podpęcherzową, tak? Czyli na przykład rozrost gruczołu krokowego. Tak, i Prostaty. wtedy, tak, prostaty, dokładnie. I wtedy, no tutaj już kwestia dogadania się z urologiem, co tam robimy dalej, tak? No bo przeszkoda podpęcherzowa, czyli właśnie ta rozrośnięta prostata, to nie jest tylko kwestia, że nam się nie podoba strumień, tak? I chcielibyśmy, żeby był bardziej okazały, tylko chodzi o to, że ta przeszkoda podpęcherzowa sprawia, że rośnie ciśnienie wewnątrz cewki. Jak rośnie ciśnienie wewnątrz cewki, to pęcherz, żeby dalej sprowadzać ten mocz tym wypieraczem, musi ten wypieracz nadbudowywać, czyli dochodzi do przerostu tego mięśnia. Potem w związku z tym może dochodzić do włóknienia ścian, do właśnie zalegania moczu w pęcherzu i różnych problemów infekcyjnych, a potem nawet dalej do różnych problemów z nerkami. W związku z czym, jeśli czujemy, że mamy taki problem, to ja namawiam panów, żeby go nie bagatelizować, bo z błahego problemu możemy przejść do bardzo poważnych dysfunkcji. Więc ten mocz zawsze powinniśmy obserwować, a dużo pacjentów tego nie robi. Ja mam Kolor też, prawda? Czy laser, bo rano jest wiadomo inny kolor, ciemniejszy, bo mamy z całej nocy nagromadzone. dokładnie. Ale przecież są osoby, które wielokrotnie wstają, nawet tak jak ty mówisz, na 3 kropelki. Nie, żebym znała takie osoby w nocy i też budzą Tak. drugą osobę, bo potrafią 3-4 razy iść do toalety. No to już absolutnie nie jest norma. Rzeczywiście u osób starszych powiedzmy, że jest dopuszczalne, żeby pójść raz do toalety w nocy. Natomiast tutaj warto też się przyjrzeć, czy my na przykład nie pijemy po prostu zbyt dużo płynów wieczorem. Tak, no bo dużo pacjentów ma tak, że z rana zapomina, no bo praca, szybko się szykują, tak, w pracy nie będę pił, bo tu mam spotkanie, to nie chcę, żeby mnie toaleta rozpraszała. Wracają, nie wiem, 17, 18 do domu i dopiero zaczyna się uzupełnianie całych płynów, tak? No i to jest oczywiście normalne, że jeśli, no nie wiem, wypijemy litr wody tuż przed snem, na przykład na godzinę przed snem, no to bardzo często ten pęcherz po prostu nas w nocy obudzi, więc tutaj też zachęcam zawsze pacjentów do tego, żeby jednak pić jak najwięcej rano, w ciągu dnia, a gdzieś tam na tę godzinę, 2 przed snem już raczej ewentualnie popijamy sobie jakieś małe łyczki, a nie robimy litr ciepłej herbaty przed snem. No Ale to mogą być też takie sytuacje, że ktoś, wiesz, nie pije wcale tak dużo na wieczór, on się wypróżni przed pójściem spać, no i mimo wszystko z 2-3 razy potrafi wstać w nocy, nie wiadomo skąd Tak. ten mocz się nagromadza. No ale to jest właśnie ten pęcherz nadreaktywny. Nadreaktywny. O, tak? czyli znowu trzeba iść tutaj do urologa Dokładnie. i zapytać i powiedzieć, co tam w trawie piszczy, tak? Sprawdzić, Dokładnie. co w trawie piszczy. Wiem, że jeszcze wspominałaś o sikaniu na małysza. W ogóle, wiesz co, przepraszam, ale śmiać mi się chciało, bo biedny Adam Małysz. Właśnie chciałam też to powiedzieć. Ale no wszyscy wiedzą, o co chodzi, Tak, nie? Że tutaj, zwłaszcza tyczy się to kobiet, Tak. bo się brzydzą, bo ja wiem, że się mówi, kup sobie żel do dezynfekcji, wyczyść deskę, nie wiem, obłóż papierem, zrób wianuszek i w ogóle. Jasne, no ale wiesz, że znowu wracając do tego, że szybko, tu mamy siatki, tu mamy torebkę, tu jeszcze się, wiesz, w tych kurtkach No tak. rozpłaszczyć. No jest to problematyczne, ale no Ale jest, też jest do tak, zrobienia. ale jest też do zrobienia No. oczywiście, tylko powiedz, dlaczego to jest takie szkodliwe dla nas? Znaczy, no, jeśli chodzi o kobiety, no to niestety, ale w tej pozycji takiej półstojącej, Wiszącej. wiszącej w zasadzie, nasze dno miednicy nie jest w stanie całkowicie się rozluźnić.
Jak nie jest w stanie całkowicie się rozluźnić, no to pęcherz też często nie opróżnia się całkowicie, albo my chcemy go na siłę opróżnić, więc zaczynamy przeć, tak? To wszystko generuje duże ciśnienie, może wpływać potem na napięcia w dnie miednicy i właśnie jakieś późniejsze problemy, więc ja zawsze zalecam siadać. To jest najbardziej prawidłowa pozycja do załatwiania się. Wtedy jesteśmy w stanie całkowicie się rozluźnić i wtedy pęcherz i nasze dno miednicy współpracują prawidłowo. U mężczyzn jest trochę inaczej. Oni mogą załatwiać się na stojąco, natomiast na siedząco to ciśnienie u nich też jest mniejsze, więc też powinno im się łatwiej załatwiać. Jeśli panowie na przykład mają problem z załatwieniem się na stojąco, właśnie na przykład przez tę przeszkodę podpęcherzową, to również zalecam zawsze siadać. Bo będzie im po prostu Łatwiej. dużo łatwiej ten pęcherz opróżnić, tak? No a prawidłowe opróżnienie pęcherza to też jest no tak naprawdę prewencja różnych infekcji i późniejszych problemów. Mhm. Zanim przejdziemy do naszej drugiej części rozmowy, czyli do tych problemów ze współżyciem, no to jakbyś mogła powiedzieć, to jakie jest panaceum na te nasze dolegliwości, bo już wiemy, co sobie robimy, ale jak mamy z tym pracować, no bo to się nie wydarzyło to nie był overnight success, że mamy taką dolegliwość, Dokładnie. tylko pracowaliśmy na to świadomie, nieświadomie, no teraz pewnie świadomie, jak już będziecie wiedzieli, Mhm. co i jak. W każdym razie, jak możemy sobie z tym radzić, jakie są praktyki? Wiesz co, no jeśli chodzi o podanie jakiejś konkretnej terapii czy leczenia, no to nigdy Jasne. nikt nie poda. Natomiast no zawsze kontrola u urologa, jeśli coś się dzieje w przypadku mężczyzn, tak? W przypadku kobiet również u ginekologa. Kontrola u fizjoterapeutki uroginekologicznej. Zrobienie zwykłych nawet badań moczu, tak? Czy tam jest wszystko ok, czy nie ma jakichś infekcji. No i stosowanie się do tej prewencji, o której cały czas fizjoterapeutki uroginekologiczne trąbią wszem i wobec, tak? Bo to jest no czasem też coś, bez czego nam ta terapia po prostu nie idzie. Bo na przykład tak jak zaczęłyśmy tę naszą rozmowę od szczeliny, odbytu, no to w mojej opinii leczenie szczeliny bez leczenia zaparć trochę się mija z celem. W sensie może nie to, że się mija z celem, ale te zaparcia cały czas będą to leczenie sabotować. Tak? Więc to musi iść jakby, wiesz, razem, tak? Ten podnóżek musi być, odpowiednie nawodnienie musi być. Jeśli trzeba, to też dieta. Jeśli to nie daje nam rezultatów, no to również wizyta u gastrologa, u dietetyka, tak? Zobaczenie, co tam nie gra, no bo Takie holistyczne podejście po prostu. dokładnie, nie ma innej drogi tak naprawdę. Bo to nigdy nie jest też, to jest już efekt i zlepku różnych rzeczy, w tym też emocji, a sprawdzasz w ogóle, też dopytam ciebie, czy sprawdzasz w ogóle zależność, czyli kto jaką jest osobą, czy ktoś jest perfekcjonistą, czy ktoś jest cholerykiem, czy ktoś jest jakiś taki owaki i bardzo często ma podobny zespół dolegliwości, u ciebie też w gabinecie? Wiesz co, tak, no takie osoby o powiedzmy rysie takim perfekcjonistycznym, tak, takie bardzo zestresowane, takie przejęte wszystkim, no będą miały większą szansę niestety na dysfunkcję dna miednicy, bo no te emocje się w naszym ciele odkładają, tak? Niektórzy zaciskają szczękę, tak? Niektórzy się napinają tutaj w barkach, niektórzy będą napinali brzuch, a niektórzy będą ściskali dno miednicy, tak? Są osoby, które jak się stresują, to po prostu mimowolnie ten odbyt zaciskają. Więc oczywiście, że jeśli pacjent ma taką dużą komponentę stresową, no to ja też po prostu zalecam wizytę u po prostu albo psychiatry, albo psychoterapeuty, tak, albo u obu jednocześnie, w zależności od potrzeb. No i to też płynnie nas, myślę, przenosi w ten temat zaburzeń seksualnych. Bo tutaj również bardzo często wysyłam pacjentów na psychoterapię, bo mimo wszystko w tych zaburzeniach bardzo często jest też taka komponenta emocjonalna. Okej, idźmy dalej. Idźmy dalej, dobrze. No i tutaj na przykład, no ja akurat w gabinecie, tak jak ci opowiadałam, no więcej mam kobiet, tak, więc
to bolesne współżycie ja częściej leczę u nich właśnie. I widzę, że nawet jeśli tej komponenty takiej powiedzmy psychologicznej nie było na początku, no to jeśli cały czas doświadczasz tego bólu podczas współżycia, to zaczynasz się w pewnym momencie bać tego współżycia, tak? Zaczynasz się bać penetracji, zaczynasz, bardzo często to już kobiety mi opowiadają, że ta relacja z partnerem no też jest utrudniona, tak? Bo mężczyźni czasem nie rozumieją, z czego ten Albo ból nie się wiedzą. bierze. Oni po prostu nie wiedzą, że coś nam dolega. Dokładnie. Tego czasem też, najczęściej tego nie widać gołym okiem, bo to wiesz, nie jest tak, że to współżycie nas boli dlatego, że tam jest jakaś rana, którą namacalnie widać i którą namacalnie można dotknąć. No, jakby czynników, które mogą wywołać bolesne współżycie u kobiet jest cała masa, tak? To są zaburzenia hormonalne, to jest ciąża, stan po ciąży, tak? To są różne zabiegi chirurgiczne, które no wiele z nas przeszło, obniżenie narządów i tak by można wymieniać, tak? No oczywiście czynniki infekcyjne i tak dalej, tak? I w którymś momencie, przynajmniej z moich obserwacji, bardzo często u większości pacjentek pojawia się jednak ta komponenta psychologiczna, no bo po prostu zaczynasz się bać, a to jeszcze bardziej ten ból nakręca, tak? I teraz, żeby wyjść z tego takiego błędnego koła bólu, no to bardzo często to jest współpraca łączona wielu specjalistów, tak? Czyli fizjoterapeutki uroginekologicznej, tak? Mnie, ginekologa, seksuologa, tak? To jest, ja uważam, że to jest takie niezbędne trio, jeśli chodzi o ból podczas współżycia. Bo mówimy o kobietach, że mają częściej te dolegliwości, bo tam jest więcej tych czynników, tak jak wspomniałaś, przed chwileczką wymieniłaś, które mogą na to wpływać, ale tak się też poznałyśmy, w sensie to ty zobaczyłaś wywiad z doktorem Darkiem Pyszem-Waberskim, seksuologiem. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to tutaj gdzieś pewnie znajdziecie link. To jest super uzupełnienie, bo on pracuje nad tą psychiką, tak, też nad medycznymi na pewno aspektami, ale ty już pracujesz typowo anatomicznie, nie? No i teraz kwestia jest, z jakimi problemami dzisiaj borykają się młodzi również faceci, bo z Darkiem rozmawiałam na temat zaburzenia wzwodu, ale u ciebie też są pewnie jakieś pewne rzeczy, które się pojawiają z perspektywy jakiejś jeszcze innej anatomii. Wiesz co, no tak, zaburzenia wzwodu to jest jedna rzecz, która może wystąpić, ale druga taka, powiedzmy bardziej niszowa, o której może nasi słuchacze nie słyszeli, to jest neuralgia nerwu sromowego. I ona może się pojawić na przykład u rowerzystów, u osób, które długo siedzą i długo to krocze uciskają. I poprzez ucisk tego nerwu może dojść po prostu do zaburzenia w przewodnictwie nerwowym i właśnie do bólu ogólnie okolicy krocza, tak? I to też jest taka, nie wiem, czy to można nazwać jednostką chorobową, no ale taka sytuacja, z którą pacjenci czasem się do mnie zgłaszają. Bo wiem, że nerw sromowy kojarzy się raczej ze sromem i z kobietą. No bo wiesz, nazwa. No właśnie, nazwa. A tutaj No ale, facet, tak, ale faceci również go mają i właśnie często, jeśli na przykład mamy sytuację, w której pacjent wcześniej bez bólu przychodzi i zgłasza ból w obrębie krocza i mówi na przykład, że no wcześniej dużo jeździł na rowerze, no to gdzieś tam ta neuralgia nerwu sromowego z tyłu głowy zawsze jest i trzeba to sprawdzić, tak? Napięcia w dnie miednicy mogą się pojawić też po prostu właśnie ze względu na jakieś nasze niewłaściwe nawyki toaletowe, tak? Tryb życia, czyli to, że my bardzo dużo siedzimy, ale też z drugiej strony siedzimy, a potem idziemy na crossfit. Te, wiesz, 2 godziny w tygodniu, no nie? I to też jest taki bardzo duży czasem przeskok dla organizmu, tak? Czyli ja absolutnie tutaj nie chcę, żeby to było jakieś zniechęcanie do aktywności fizycznej. Bardziej chodzi mi o zwrócenie uwagi na to, że my w trakcie dnia również powinniśmy być aktywni, no nie? Czyli nie może być tak, że my siedzimy 9 godzin i jedziemy autem na crossfit, tam machamy ciężką sztangą, wracamy autem, siadamy przed telewizorem.
nie? Musi być jakaś aktywność spontaniczna, bo to dno miednicy bez tej prawidłowej aktywności, no też bardzo często wpada w te różne dysfunkcje. Więc no też po prostu higiena życia, nie? Dużo mówisz o tym dnie miednicy. Bardzo dużo. To jest taki główny... Wiesz, to jest główna rzecz, którą się zajmuję, no nie? Tak, ale, No. ale popatrz, bo użyłaś słowa, że kumulują się emocje, a ja bym powiedziała głębiej, że jest to nasz śmietnik emocji. Tam trafia wszystko. Bardzo często tak. Bardzo, bo to jest, wiesz, dużo słyszymy o jelitach, bo coraz więcej jest treści w internecie na temat właśnie poprawnego żywienia i na TikToku i wszędzie w social mediach. Mało się jeszcze mówi o tych aspektach właśnie dołu naszego ciała, tak? O tym, że ta miednica, no to z reguły, popatrz, miednicę ma i facet, i kobieta. I teraz powiedziałam rzecz, która jest głupia z jednej strony, ale z drugiej faceci rzadziej pamiętają o swojej miednicy. Tak. Rzadziej. To jest tak, jak prowadziłam zajęcia z parami moimi, jak jeszcze miałam szkoły tańca do niedawna i pytali mnie faceci, jak to jest, że oni nie potrafią ruszać biodrami. Ja mówię, żeby ruszać biodrami, to trzeba uruchomić kolana, a nie biodra, bo to tak po prostu wygląda. I teraz w przypadku naszych problemów trzeba pomyśleć o tej swojej miednicy, drodzy panowie, bo to też was tyczy, bo my właśnie kobiety mamy różne akcje, tak, promujące profilaktykę, to jest super, badanie się. U facetów też jest przecież Movember, tak, gdzie faceci sprawdzają ryzyko raka prostaty i tak dalej, ale ty cały czas mówisz, tam nie ma chyba informacji, albo ja jestem niedoinformowana o tym dnie miednicy, o ciśnieniu na miednicy, o jakichś zwieraczach i tak dalej. Mało tego, dość częsty taki w kuluarach problem to są hemoroidy. O, to też. No, to jest też ciekawy temat. Ostatnio dużo też słyszałam na ten temat w męskim środowisku. Także jakbyś mogła tutaj też coś powiedzieć a propos hemoroidów. No właśnie. No to prewencją hemoroidów również będzie ten podnóżek, o którym już wspomniałyśmy, ale może też tak zaznaczę, że hemoroidy mamy wszyscy, bo jest to struktura anatomiczna, tak? Bo bardzo często ja się pacjentów pytam, czy mają chorobę hemoroidalną, no i oni mówią, że no tam proktolog mi mówił, że mam hemoroidy. Ja mówię, ale mówił, że są powiększone, czy że po prostu są? A to nie wiem, bo pacjenci często, jakby wiesz, no w skrócie się mówi, mam hemoroidy, tak? Tak. Nie mówisz, mam chorobę hemoroidalną, mam hemoroidy. Każdy ma hemoroidy, ale jeśli jest choroba hemoroidalna, no to już znaczy, że jest to ten stan niewłaściwy, tak? Że te hemoroidy są po prostu powiększone, przekrwione i dają nam jakieś dolegliwości. Taką najczęstszą dolegliwością, która występuje przy hemoroidach, to może być takie uczucie, jakby coś tam w tym odbycie było. Jak jakaś kulka, wiesz, coś by tam ci przeszkadzało, jest jakoś za dużo. Może się pojawić uczucie niepełnego wypróżnienia, tak? Czyli właśnie taka myśl, że coś tam chyba po tym wypróżnieniu zostało, ale to raczej nie będzie stolec, tylko właśnie prawdopodobnie my czujemy tam w środku te hemoroidy. Może pojawić się jakiś świąt w okolicy odbytu. Mogą pojawić się krwawienia. I tutaj może taka ważna informacja, bo ból pojawia się rzadziej. Czyli jeśli występuje krwawienie i ból, to raczej taka pierwsza myśl to jest szczelina odbytu. Jeśli występują same krwawienia bez bólu, to raczej gdzieś tam nasze myśli kierujemy w stronę hemoroidów. Natomiast to też nigdy nie jest zero-jedynkowe, tak? Od razu powiem, że każde krwawienie z odbytów wymaga diagnostyki. Bo to nie jest tak, że jeśli coś krwawi, to na pewno te hemoroidy, no nie? Tam może być wiele różnych innych rzeczy. To mogą być hemoroidy, to może być szczelina, to może być jakiś stan nowotworowy, więc no Krew w kale to zawsze jest czerwony alarm. Dokładnie, krew w kale albo krew na papierze, bo bardzo często pacjenci widzą ją, wiesz, nie w toalecie, tylko jak się podcierają, tak? Takie smugi krwi. No teraz oczywiście znowu warto zaobserwować, jak coś takiego zauważymy, jaka ta krew jest, tak? Czyli czy ona jest ciemnoczerwona, czy taka bardziej jasnoczerwona.
czy jest jej dużo, czy mało, czy ona pojawia się tylko na papierze, czy jest też w toalecie, tak? Bo to będą wszystko bardzo ważne informacje dla lekarza w wywiadzie. On już wtedy będzie mógł sobie tam w głowie parę rzeczy poukładać, połączyć kropki i odesłać pacjenta na konkretne badania, bo to też nie jest tak, że jeśli mamy krwawienia z odbytu, to pierwsze co, to wysyłamy zawsze na kolonoskopię, tak? Warto, żeby pacjent udał się do proktologa, żeby po prostu został zbadany palcem przez odbyt, bo nie wiem, czy wiesz, ale większość zmian jest do wykrycia właśnie w zasięgu naszego palca. Tak, więc dużo tych zmian można wykluczyć albo potwierdzić gdzieś tam wstępnie, już przy takim, wydawałoby się bardzo prostym badaniu, jakim jest badanie per rectum. Tak, więc to jest w ogóle konieczność. Jeśli chodzi o hemoroidy, no to co będzie nas tutaj bardzo nie wspierało, to jest właśnie to zwiększone ciśnienie śródbrzuszne, występujące na przykład w przypadku parcia na stolec podczas jakichś tam zatwardzeń, tak? Więc prewencja tych zaparć, tak? Tego, żeby dobrze się wypróżniać. Bardzo często hemoroidy, choroba hemoroidalna występuje również u pacjentów, którzy bardzo ciężko trenują, tak? Czyli bardzo, nie wiem, dużo podnoszą na sztangach i na przykład ten progres idzie gdzieś tam za szybko na tej siłowni, nie jest brane pod uwagę dno miednicy. Niestety to ciśnienie również może spowodować, że ta krew do tych hemoroidów będzie napływać w zwiększonej ilości i może mieć potem problem odpłynąć z powrotem. I długodystansowo co nam może grozić? W Jeżeli przypadku hemoroidów, jeżeli zaniedbamy? wiesz co, no one mogą się powiększać, tak? No bo mamy parę stadiów tego powiększenia. Większość osób będzie te hemoroidy miała schowane, ale może być też tak, że jak one powiększą się za bardzo, no to będą wystawały z odbytu. Tak? No i to wtedy też, wiesz, no nawet ci utrudnia siedzenie w zasadzie, no bo to po prostu zaczyna boleć. Tak? Utrudnia prawidłową higienę, w związku z czym potem mamy kolejne problemy, kolejne podrażnienia, tak? To też zaczyna boleć, swędzieć i wszystko nakłada się na siebie. Może być też taka najbardziej, powiedzmy, dramatyczna sytuacja, w której te hemoroidy są już nie do odprowadzenia, czyli one wystają z odbytu i my nawet nie jesteśmy w stanie ich palcem wsunąć, bo są już tak bardzo jakby obrzmiałe i w tak dużym stanie zapalnym, tak? Więc może nie jest to jakieś groźne, w sensie nie umrzesz od tego, tak? Ale lepiej ich nie mieć, lepiej się pilnować. jasne. Ja tak się zastanawiam z tych rzeczy, które mniej więcej wymieniłaś i gdzieś tam z powrotem wchodząc pod tą naszą pierzynę, które dolegliwości mogą ewidentnie zależeć od naszego partnera, czyli gdzie możemy się czymś zarazić, gdzie możemy sobie nawzajem zaszkodzić, bo wiesz, to, że nie rozmawiamy o jakichś swoich dolegliwościach, może też, zaraz powiesz co i gdzie i kiedy, wpłynąć na nasze zdrowie, nie? No bo a propos chociażby zapalenia pęcherza, nie? To mówi się, że to jest nawet choroba kochanków? Jak to się mówi się coś takiego, nie? Tak. Że po prostu ja też znam takie przypadki, ale to bardziej właśnie z innych podcastów czy czegokolwiek, że z danym partnerem jakaś kobieta miała znacznie częściej tę przypadłość, infekcję, tak? Niż później, więc Okej. gdzie możemy sobie zaszkodzić, prawda? Jak możemy sobie nawzajem pomóc w związku również? Wiesz co, pomóc w zasadzie można już dbając o swoją higienę. No właśnie, no. Bo często jest tak, że rzeczywiście jeśli, to tutaj wiesz, no nie ja leczę infekcje, bardziej wiem to od naszych ginekologów, że jeśli pacjentka ma cały czas te infekcje i one są cały czas nawracające, no to bardzo często zapraszany jest również partner i partner też jest leczony. Tak? Bo no to musi iść jakoś w parze, bo co z tego, że my leczymy pacjentkę, jeśli ona wraca do partnera i on ją na przykład gdzieś tam infekuje na nowo, tak? Więc przede wszystkim ja zawsze mówię wszystkim parom, że uważam, że podmycie się przed współżyciem, no to jest must have.
tak? Tam po prostu musi być czysto i panowie również swoje prącie muszą umyć i to również zmniejsza ryzyko infekcji u partnerki, tak? Co jeszcze można zrobić? No na pewno załatwić się po współżyciu, tak? Czyli no to Oddanie moczu po tak, prostu. w kontekście kobiet no często się mówi o tym, że my powinnyśmy po prostu usiąść i wysiusiać się, żeby po prostu przepłukać tę cewkę. To też może działać prewencyjnie. To, co jeszcze bym dodała, to, bo też mówiłyśmy o tym temacie bolesnego współżycia. Tak. Taką bardzo częstą przyczyną bolesnego współżycia jest na przykład brutalny seks. Więc ja bym tutaj też powiedziała, że możemy sobie pomóc po prostu słuchając siebie nawzajem podczas tych zbliżeń. Tak. Chodzi po prostu o intensywny, tak? No bo to... Tak. Po prostu nawet nie chodzi mi o te jakieś nadużycia, tak? Tylko chodzi tak, mi o tę intensywność, bo partnerowi może się wydawać, że to jest okej, nam to może nie pasować, ale bardzo dużo osób tego gdzieś tam w związkach nie komunikuje. Potem z tego też różne problemy mogą wynikać, tak? Nie takie tylko relacyjne w takim sensie, że jak ja nie powiem, to potem będę jakoś zła na partnera, ale po cichu, tylko też takie, że namacalnie możemy doprowadzić na przykład do jakiegoś uszkodzenia śluzówki i takiego rozkręcającego się stanu zapalnego, który może potem powodować ból i dyskomfort. No więc higiena i dużo rozmowy między nami. To na pewno. Taka Ale z higieną podstawa. też nie wolno przesadzać. Nie, no absolutnie. To wiesz, to ja bardziej mówię Nie, taka ty higiena mówisz takie- podstawowa. No Tak, nie? a ja Czyli- celowo mówię, żeby nie przesadzać, bo pewnie, Tak. bo jeszcze wiem, co masz na myśli i ja też tutaj o to cię pytam. Tak, no z higieną absolutnie nie przesadzamy. Ja zawsze mówię pacjentom, że im krótszy skład produktu do mycia, tym lepiej. Tak, czyli jakieś To nie jest środek tablica Mendelejewa to jest raczej tak średnio. Można wybierać produkty apteczne, które też gdzieś tam są zwykle bardziej delikatne niż te drogeryjne. Warto dbać też, słuchaj, o nawilżenie. Bo to jest też coś, o czym się... lubrykant. Tak, Ale no, poczekaj, wiesz, że bardzo dużo... Powiesz o lubrykancie, tylko cię dopytam o jedną rzecz. Dobrze. Słuchaj, byłam na jednej konferencji, gdzie dostałam w paczce welcome packu płyn taki, wiesz, do higieny intymnej dla mężczyzn. Czy mężczyźni też powinni używać płynów do higieny intymnej? Tak, ja uważam, że jak najbardziej. Czyli to jest okej, w sensie, że to też... Tak, jak najbardziej. I normalnie, panowie, myjemy się też pod napletkiem. Tak, to też, bo tutaj też większość, znaczy może nie, inaczej, nie większość panów, ale dużo kobiet mówi mi, że gdzieś tam jak się ich mężczyzna podmywa, to tak się tam opluska Z wierzchu. z zewnątrz, z wierzchu i dobra, jazda. A chodzi o to, żeby się podmyć przed tym Dokładnie. współżyciem dokładnie. Tak? Okej. Nie przesadzamy, tak jak powiedziałaś, nie myjemy się, nie wiem, 5 razy dziennie, tak? Wystarczy się umyć raz dziennie, jeśli jest współżyciem, to na przykład jeszcze przed tym współżyciem. No bo jednak pocimy się przez cały dzień, tak? Załatwiamy Oddajemy się, mocz, oddajemy mocz, dokładnie. Ten mocz no też tam zostaje. My może tego nie widzimy tak gołym okiem, ale dużo mężczyzn też się nie podciera po oddaniu moczu, tak? Tylko tam strzepną i idą. No ale Jestem słuchaj, teraz ciekawa miny widza, jak usłyszał, że się ma podcierać po... no Właściwie ale nie widzisz, facet. no właśnie, a wiesz, wystarczy, żeby, nie wiem, wziąć ten listek, tam sobie przyklepać, no bo słuchaj, no ale to zostaje na bieliźnie, no ile, Tak, wiesz, oczywiście. ile no, osób ma potem plamki od moczu na bieliźnie. Tak, i to przechodzi do włókien, do materiału i niejednokrotnie nie jest, no, czy wiesz, no, Po prostu niehigieniczne. niszczy to też ubrania, no, No, w sensie majtki, no. dokładnie, na przykład, tak? Kwestia też w ogóle zmiany bielizny, no to myślę, że to już jest podstawa, Tak. ale jeszcze, wiesz co, tak mi się przypomniało, Boże, my tak skaczemy po tych tematach, Ale spokojnie, ale się ogarniamy. tak, przypomniało mi się, bo słuchaj, higiena jamy ustnej też mega ważna, no bo jeśli uprawiamy seks oralny, a mamy gdzieś tam, wiesz, w buzi bardzo Dobra, nie nieopiekowane te dziąsła, no ale słuchaj, no to też może Nie, masz narażać rację. partnerkę Masz na rację, tak, infekcję. to tutaj... Tak? Więc na to zwracam uwagę, bo o Tak. tym się mówi jeszcze mniej, mam Ale wrażenie. to ma też związek oczywiście, jak powiedziałaś, z higieną, żeby się myć, ale Tak. dotknęłyśmy, ja ci przerwałam tematu nawilżenia, O, właśnie. bo to jest z jednej strony biznes dużych koncernów,
Tak, bo to jest naprawdę na półkach no, dobry towar, jeśli chodzi o to, że schodzi, tak? Czyli to tylko oznacza, że jest taki problem w społeczeństwie. No, bo wiesz co, no... Taka ta- potrzeba może. Tak, tak, no bo pierwsze co, jak pacjentka ma bolesne współżycie, no to zwykle myśli sobie, że po prostu jest tam sucho i pewnie trze i to pewnie dlatego. Tak, w związku z czym no, pierwsze kroki kierujemy w stronę lubrykantu. Nie zawsze tak jest oczywiście, że to bolesne współżycie to jest suchość, ale jak najbardziej uważam, że warto od tego zacząć. No bo słuchaj, no, sucho może być przez jakieś zmiany hormonalne. Sucho może być przy antykoncepcji hormonalnej. Sucho może być po porodzie, po menopauzie, przy różnym leczeniu. Tak, nawet takim nie w obszarze namiednicy, no ale niektóre leki po prostu no, będą wysuszały śluzówki i będą wpływały również właśnie na nawilżenie pochwy. Tak? Takim lekiem jest na przykład bardzo popularny lek na trądzik. Pewnie kojarzysz. Nie wiem, czy mogę tutaj nazwami rzucać, chyba nie mogę. Ale powiem, że lek na trądzik, Okej. taki mocny. Więc to może wpływać na nawilżenie i no to jest dobry krok, żeby jakby, wiesz, kupić sobie po prostu lubrykant i spróbować na początek z lubrykantem. Ale zauważyłam, szczególnie u starszych pacjentek, że dużo z nich wstydzi się tych lubrykantów z jakiegoś powodu. Tak jakby... Może z perwersją to kojarzą. Może, albo z czymś takim, wiesz co, też się spotkałam, że no skoro nie jestem nawilżona, to tak jakby on mnie nie podniecał, więc jak zaproponuję lubrykant, to on się może obrazić, tak? A bardzo często jest tak, że dla nas niestety ta gra wstępna jest za krótka, tak? W sensie mężczyźni potrzebują trochę mniej czasu, my potrzebujemy trochę więcej. Tak. I zanim to nawilżenie dojdzie do takiego satysfakcjonującego poziomu, no to trochę czasu musi minąć, tak? I takie zbyt szybkie rozpoczęcie penetracji również może spowodować, że ten ból podczas stosunków wystąpi. Tak? Czyli dłuższa gra wstępna. Dokładnie, dłuższa gra wstępna, ale też jeśli ten problem z nawilżeniem rzeczywiście występuje cały czas i on występuje pomimo używania lubrykantów, pomimo dłuższej gry wstępnej i tam już stajemy na głowie, a ten problem dalej jest, no to wiadomo, sprawdzamy hormony. Natomiast jeśli tam też wszystko jest ok, nie spodziewamy się żadnych zawirowań, to ważne jest też sprawdzić dno miednicy. Bo nadmierne napięcie w obszarze dna miednicy również może skutkować takim większym odczuwaniem suchości w tamtym obszarze. Więc to też ważne, żeby te mięśnie pracowały prawidłowo. Jak tam wszystko pracuje prawidłowo, to jest większa szansa, że nawilżenie również będzie prawidłowe. No i zobacz, zaczął Znowu. od dna miednicy, skręciłyśmy na dnie miednicy. Dużo rzeczywiście wątków, ale wiesz, to też wynika z ciekawości tematu, z rozległości tematu, Bardzo bo tam na pewno każdą z tych kwestii mogłybyśmy jeszcze omawiać dłużej. Pewnie, że tak. Jesteśmy wszyscy z jednej strony tacy sami, z drugiej strony różni i te podejście jest powinno być za każdym razem dobrane indywidualnie do potrzeb pacjenta, ale najważniejsza kwestia, która leży po naszej stronie, to jest kontrola, czyli to, że jeżeli cokolwiek jest nie tak, albo jest okej. Albo jest okej. To też warto sprawdzić, bo ta profilaktyka właśnie jest kluczowa, że my chcemy sprawdzać, zanim będzie ten problem, nie? Bo Tak. niekiedy w ogóle badania tego nie pokażą. Nic namacalnego się nie wydarzy, a już się zaczyna jakiś tam pomalutku Dokładnie. problem, który, tak jak mówisz, jest wyczuwalny palcem, tak? Dokładnie. Bo po prostu lekarz, czy fizjoterapeuta, czy właśnie specjalista, tak mówiąc ogólnie, jest w stanie już stwierdzić podczas takiej jednej wizyty, czy jest wszystko właśnie okej, tak i super, i wtedy sobie robimy za rok na przykład wizytę, Dokładnie. czy jest to to- okej. No, Do fizjoterapeutki uroginekologicznej ja uważam, że czasem warto wybrać się chociaż raz.
Chociażby dlatego, że wizyta lekarska często jest krótsza. Ja mam pierwszą wizytę godzinną, więc to jest mnóstwo czasu, wiesz, na wywiad, na badanie, ale też po prostu na edukację i taką zwykłą rozmowę. Oczywiście. Nie? Tak. Więc ja bardzo często mam tak, że ja z pacjentami to nie wiem, badanie to jest może 10 minut z tej wizyty, a my większość czasu po prostu rozmawiamy. Jest edukacja o tym, jak się załatwiać, jak dbać o higienę intymną, tak? Jak można sobie pomóc takimi bardzo prostymi sposobami, które gdzieś tam no, też Tak. działają prewencyjnie, po prostu chronią nas przed tym wystąpieniem w ogóle tych pierwszych objawów, tak? Tak. No i w ogóle też cieszę się, bo mam coraz więcej pacjentek, które zgłaszają się bardzo już wcześnie, tak? Czyli tak jak na początku powiedziałyśmy, te starsze pacjentki rzeczywiście, one bardzo często długo czekają na umówienie się na wizytę z tym swoim problemem. I tu słuchaj, są takie przypadki w stylu, nie wiem, pytam się pacjentki, kiedy się zaczęły jej problemy. A, po porodzie. No dobra, no to kiedy był poród? A, 20 lat temu. I ona tak z tym po prostu chodziła, tak? I no często jest też może tak, że my niektóre te problemy jakby spisujemy na karb wieku, tak? Czyli a dobra, bo nie trzymam moczu, no bo już jestem stara, no to wszyscy mi mówią, że mogę nie trzymać, tak? Albo a mam zaburzenia wzwodu, no bo to już ten wiek, że już nie dowożę w tym seksie, tak? A to nie jest tak, w ogóle też tutaj mega ważna, uważam, informacja dla panów, że zaburzenia wzwodu mogą wyprzedzić nawet o parę lat zawał. Tak? Czyli inne bardzo poważne problemy kardiologiczne, więc jeśli mamy problemy ze wzwodem i one się pojawiają jakoś tak nagle, nie wiem, nie mamy, wiesz, jakiejś innej przyczyny, w sensie nie jesteśmy w jakimś dużym stresie, depresji i tak dalej, no bo tutaj też te problemy mogą się pojawić, no to odwiedzamy też przede wszystkim kardiologa, tak? To też jest bardzo ważne, oprócz urologa oczywiście, tak? No. Bardzo myślę, że potrzebna rozmowa. Bardzo ci dziękuję. Jestem bardzo ciekawa waszych spostrzeżeń. Wiecie, nie spodziewam się, że ktoś tu będzie w komentarzu pisał, jakie ma wyzwania. Niemniej możecie w anonimowy sposób zostawić łapkę w górę. To na pewno nam pomoże dotrzeć do szerszej grupy osób, bo te wszystkie wasze łapki, lajki, tak, subskrypcje powodują, że my rośniemy w siłę, możemy docierać do tych osób, do których takie komunikaty właśnie powinny być wysyłane. A wam życzymy oczywiście zdrowia, świadomości, natomiast też, żebyście wiedzieli potem w przyszłości, być może jak taka dolegliwość was złapie, co warto zrobić i z czego coś może właśnie wynikać. Bardzo ci dziękuję, Kamila. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.